en rouge la courbe d'une fonction u, en bleu la courbe d'une fonction v, et en violet la somme des deux fonctions qu'on appelle u plus v. On aurait pu l'appeler h. h de x0 défini par u de x0 plus v de x0. Alors, on va vérifier point par point que la fonction dessinée en violet, c'est bien la somme des deux fonctions u et v. Si je déplace x0, par exemple pour x0 égale 0,4, u de x0, donc u de 0,4 égale 2,45, v de x0 égale 3,51, la somme des deux c'est 5,96, c'est bien l'image de x0 par la fonction u plus v. Et pour chaque x0, par exemple x0 égale 0,6, on a encore u plus v de x0 égale u de x0 plus v de x0. Donc la courbe dessinée en violet semble bien être la somme des fonctions u et v. Alors on va regarder si cette propriété est héritée par les nombres dérivés. Alors, par exemple, pour x0 égale 0,6, on a tracé la tangente en pointillé. GeoGebra est capable de donner le coefficient directeur de cette tangente, ce qui veut dire que le 5,36, donc le coefficient directeur de la tangente, est égal à u' de x0. Au même point, à la même abscisse x0, on trace la tangente à la courbe représentative de v. On obtient la droite en pointillé, donc qui est tangente à la courbe en x0. Et GeoGebra nous indique que le coefficient directeur de cette droite, c'est 8,06. Donc v' de x0 égale 8,06. On fait la même chose pour la fonction somme. La tangente, on trace la tangente en x0 à la courbe représentative de la fonction u plus v. GeoGebra indique que le coefficient directeur de cette tangente, c'est 13,42, ce qui veut dire que le nombre dérivé en x0 de cette fonction, c'est 13,42. Ce qu'on peut noter, u plus v prime de x0 égale 13,42. Ou h' de x0 égale 13,42 si on avait noté cette fonction h. Voilà, maintenant on constate qu'effectivement, le u plus v' de x0, c'est la somme du v' de x0 et du u' de x0. Ce qui veut dire qu'on a la propriété u plus v' de x0 égale u' de x0 plus v' de x0. Ce qui n'était pas forcément évident au départ. Si on change de point, x0 égale 0,8, on a encore ici 15,91 qui est la somme de 10,15 et de 5,76. Voilà, donc il semblerait qu'en n'importe quel point, qu'en n'importe quel nombre x0, là où sont définies les deux fonctions u et v, on est toujours u plus v' de x0 égale u' de x0 plus v' de x0. Ce qu'on écrira, la dérivée de la fonction u plus v est la somme de la dérivée de u et de la dérivée de v. Alors pour démontrer ce résultat, on va prendre deux fonctions u et v dérivables sur un intervalle i. Et puis on va aussi le montrer pour ku avec k réel quelconque. Donc u plus v est dérivable sur i, ku est également dérivable sur i. Alors la dérivée de u plus v, c'est la somme des dérivées de u et v. Et puis la dérivée de ku, c'est k fois la dérivée de u. Alors pour le démontrer, il faut montrer pour tout x0 appartenant à i que le taux d'accroissement a une limite finie. Donc on va calculer le taux d'accroissement habituel, f de x0 plus h moins f de x0 sur h, pour la fonction f égale u plus v. Mais la fonction u plus v définie par u plus v de x égale u de x plus v de x. Donc on peut écrire u de x0 plus h plus v de x0 plus h moins u de x0 moins v de x0. Le tout sur h.
Et on peut regrouper pour faire apparaître les taux d'accroissement des fonctions u et v. Donc u de x0 plus h moins u de x0 sur h d'une part, plus v de x0 plus h moins v de x0 sur h. Alors comme on a pris x0 appartenant à i, et que i est l'intervalle où u et v sont dérivables, on peut faire tendre h vers 0. Le premier terme va tendre vers u' de x0, et le deuxième terme va tendre vers v' de x0 quand h va tendre vers 0. Et donc, en ajoutant les deux limites, le taux d'accroissement de u plus v tendait vers u' de x0 plus v' de x0. Comme c'est une limite finie, on en déduit que u plus v est dérivable en x0 et que son nombre dérivé, c'est la limite trouvée, c'est-à-dire u' de x0 plus v' de x0. Et comme c'est valable pour tout x0 de l'intervalle i, u plus v est dérivable sur i. Et on peut donner l'égalité des fonctions, puisqu'on a l'égalité pour tout x0 de i, u plus v' égale u' plus v'. Pour KU, c'est le même calcul, f de x0 plus h moins f de x0 sur h. Alors la fonction KU est définie par KU de x égale k fois u de x. Donc ça fait k fois u de x0 plus h moins k fois u de x0. On peut mettre k en facteur. Et on se retrouve avec k fois u de x0 plus h moins u de x0, le tout sur h. Et comme u est dérivable en x0, quand on fait tendre h vers 0, ce rapport va tendre vers u' de x0. Avec le k, ça va tendre vers k fois u' de x0. Et donc, comme il y a une limite finie, ku est dérivable en x0, et le nombre dérivé en x0, c'est la limite trouvée, c'est-à-dire k fois u' de x0. Voilà, donc, comme c'est vrai pour tout x0 de l'intervalle i, ku est dérivable sur i, et on a l'égalité sur i, ku' égale k fois i'. Alors on va appliquer les deux propriétés précédentes à la fonction f. Où on retrouve à peu près toutes les fonctions usuelles à connaître. Et puis on va essayer de déterminer également l'intervalle i où la fonction est dérivable. Donc les coefficients devant les fonctions restent. La dérivée de 4x cube, c'est 4 fois la dérivée de x cube. Donc 4 fois 3x carré, c'est la deuxième propriété. Le moins, c'est une addition, si on veut. Donc moins 3 cinquièmes, dérivée de x carré, donc de x, plus 2 tiers, dérivée de x, donc fois 1. La dérivée de moins 5, c'est 0, c'est une constante. La dérivée de 7 tiers de racine de x, c'est 7 tiers fois 1 sur 2 racines de x. 7 tiers de dérivée de racine de x. Moins 3, dérivée de 1 sur x, donc moins 3 fois moins 1 sur x carré. Donc il faut bien voir que moins 3 sur x, c'est moins 3 multiplié par 1 sur x. Et donc sa dérivée, c'est moins 3 par moins 1 sur x carré. Ensuite, on simplifie. 12x carré, moins 6 cinquièmes de x, plus 2 tiers, plus 7 sixièmes sur racine de x, plus 3 sur x carré. Alors, on regarde terme par terme les ensembles de dérivabilité. Pour les premières, c'est R. Pour racine de x, c'est 0 plus l'infini, 0 exclu. Et puis pour 3 sur x, c'est R privé de 0. En fait, on mettrait moins l'infini 0, 0 plus l'infini. Donc on prend le plus petit des intervalles. Donc i, on va prendre 0 plus l'infini. Il faut prendre en fait l'intervalle commun à tous les ensembles trouvés.